Ӗҫ пурнӑҫ тытать, ӗҫ телей кӳрет теҫҫӗ халӑхра. Раҫҫей студентсен отрячӗсен кунӗ пӗрлешӳ хастарӗсемшӗн ӗҫ уявӗ. Студентсен отрядӗнче ӗҫ шӑпах тӗп хаклавсенчен пӗри. Ҫӗршывра студентсен отрячӗсен кунне 2016 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи уйрӑма 2001 ҫултах йӗркеленӗ. Ун витӗр пӗтӗмпе 65 пин ытла студент ӗҫе хӑнӑхнӑ. Ял хуҫалӑх, строительство, педагогика, медицина тата ытти те. Иртнӗ ҫулта 38 отряд йӗркеленӗ. Унта 1300 ытла студент ӗҫленӗ. Чӑваш Енри студентсен отрячӗсем ҫӗршыври 7, регионсен йышӗнчи 4, округри 1 ӗҫ проекчӗсене хутшӑннӑ. Авӑн уйӑхӗнчен вӗсем «Чӑваш Енре пурӑнатпӑр та, ӗҫлетпӗр те» проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн аслӑ шкул вӗренсе пӗтернисем республикӑри предприятисенче ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ, регион аталанӑвне тӳпе хываҫҫӗ. Студентсем тӗрлӗ ӗҫсене хутшӑнса вӗсем, паллах, предприятисене те самах пулӑшма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑйсене валли те ҫиелтен, мӗнле каламалла, пурнӑҫ валли ӗҫ укҫи илме пултараҫ. Ку, паллах, вӗсем валли те ҫӑмӑллӑх. Анчах та унсӑр пуҫне, паллах, ӗнтӗ ҫак студент отрячӗсем вӑл ман шутпа вӗсене валли, ҫамрӑксене валли пурте ҫӗре ҫине тӑма, тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫа йӗркелесе пыма тата пӗр вӑхӑтра тӗрлӗ ӗҫ туса сахал вӑхӑта тӗрӗс йӗркелеме вӗрентекен япала тата унсӑр пуҫне паллах ӗнтӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫа юратмасӑр, хӑвӑн ҫӗршыва юратмасӑр, ҫынсене юратмасӑр туса пыма май ҫук. Ман шутпа ку ӗнтӗ питӗ ҫынсене питӗ тӗрлӗ енлӗ аталанма май паракан юхӑм. Аслӑ шкулти пурнӑҫ кӑсӑклӑ. Вӑл пӗлӳ илнинче кӑна пулмалла мар. Паллах, вӗренме те ӗлкӗрмелле. Вӗренӳ учрежденийӗн пурнӑҫӗнче те хастар хутшӑнмалла, ҫынна та пулӑшмалла. Кӑҫал Чӑваш Енре «Юрлӑ десант» патриотла акци пырать. Унӑн хастарӗсем ялсене тухса ҫӳрерӗҫ, асӑну вырӑнӗсене хӑтлӑх кӗртрӗҫ, вутӑ ҫурчӗҫ, юр тасатрӗҫ. 3 уйӑхра 7 округа ҫитрӗҫ. Тӗл пулура студентсен отрячӗсен юхӑмӗн аталанӑвне тӗрев паракансене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин.